asou sa. Alò, nou palé dè asosiasion SOS Kriz. Nou kay viré asou asosiasion-tala. É zòt ka trété suisid. Mé kisa ankò, paskè sé pa sa tousèl. Viré raplé nou sa, pou nou kontinié, pou moun sav bien apati dè kisa nou ka pati, épi la nou ka alé. Donk, sé vré ke lè nou désidé, dépi 2014, kréyé platfòm d'ékout-tala, sé té an réfleksion alantou lasoufrans. Donk, nou ka trété tout rézon dè soufrans, dè soufrans psichik. Nou sav ke Irma pasé, i ka dékalé, i ka détwi Lagwadloup, Sen-Marten, ke Maria vini mété Ladominik tjou pou tèt, Gran Riviè tjou pou tèt, tout moun-lan ka di, pa ni blésé, pa ni blésé pétèt fizik, mé dé blésé psichik, asiréman. Donk, nou la pou trété dè tout blésir psichik. Sé vré ke lè ou trapé an aksidan lawout, ou wè madanm ou mò douvan zié'w, ou antiè, ou fizikman doubout, mé tèt ou pé pati, sé la ou ka mété wonm ankò pasé ayen. Donk, ou blésé psichikman. Donk, nou ka trété SOS Kriz di twa tip dè kriz majè. Sé lé kriz psikososial, donk sa vé di dé soufrans ki ka rilévé apré an gwo prèl, an lisansiman, an gwosès, an maryaj osi. Sa pé ba moun lidé, kisa man fè a, man fè an bétiz. Dé kriz psikopatolojik. Ki vé di sa, sa vé di? Ki sé dé moun ki ka soufè di twoub dè santé mantal. Donk, prèmié twoub-la, sé la dépandans. Dépandans a lalkòl, o kanabis, o krak, a la kokayin, o travay, o sèks, mé dé twoub dè santé mantal kòm la déprésion. 90 % dé moun ki mò pa suisid, sé dé moun ki té déprésif. Dé twoub dè santé mantal kòm la skizofréni, kòm lé twoub bipolè. Épi, twazièm tip dè kriz, sé lé kriz psikotwomatik. Sé kriz-tala, man koumansé pa kriz-tala, mé sé tout kriz suisidè ki di a dé priz d'otaj, dé brakaj, dé tantativ dè meurtre, dé aksidan loto, ou ka pèd manman'w, papa'w, tout lafanmi'w, sa sé an twomatism. Dé manman Irma, dé manman Maria, sa sé dé twomatism osi. Donk nou aprann, piske nou pati o Kanada an 2015, épi pwofésè GL é doktè Sigwart, pou suiv an fòmasion épi la référente mondiale en prévention du suicide, ki Monique Seguin, pwofésè Monique Seguin o Kanada. É nou aprann répéré sé twa tip dè kriz-tala. Nou, SOS Kriz, nou ka konsidéré nou kon i ni dé ponpié dè lawout, nou, nou sé dé ponpié dè lam. Donk, nou ka fè dé entèvansion, nou pa jis la ka kouté moun ka pléré, ka dévèsé. En, èske lè lé ponpié ka rivé an aksidan dè lawout, yo ka wè moun ka koulé san, yo pa ka aji? Si yo ka aji, ében, nou, nou ka aji épi téléfòn-lan. Alò, jistèman, an kèstion man sé anvi pozé'w pou moun ki ka kouté nou. Nou di laplipa sé pwoblèm-tala nou ka palé la, o dépa, sé ou ni an déprésion an bout sa, en, ki lotè, pou X rézon. Kouman andidan kay nou pé répéré kè an moun an déprésion? Paskè sé enpòtan sa déja, si andidan kay ou ni senk moun épi ni yonn ki an déprésion, épi pèsonn pa ka wè kè Albè an déprésion, nou pa ka konprann Albè, i la, i pa palé ba pèsonn, i ka fèmen kò'y an chanm li. Ki son lé sin? Èske zòt ni sa? I ni éfèktivman dé sin dè la déprésion. Mé i ni dé déprésion ki silansièz, ki endisib, envizib, mé i ni dé sin, dan la plipa dé ka, i ni dé sin. Éfèktivman, an moun ki ni labitid jwayé, ki ni labitid ni antren a fè sa i ka fè, é ki briskman, konpòtman'y ka chanjé, dakò, i ka fèmen kò'y, i ka bwè plis wonm, i pa ka dòmi. An sin osi, sé lé zensomni. En, i ni anlo brèt nwit, i ni anlo magèy, anlo radyo ka fonksioné lannuit. Poutji, en? Sé dé moun poutji yo pa ka dòmi. Sé dé moun ki, pétèt, o fon, yo pa si byen ki sa. Donk, la déprésion, i ni dé sin, é sé an maladi. Man ka byen di, sé an maladi, é sé pa gadé zafè ki pé swanyé la déprésion. Dakò? Sé lé doktè, sé lé spésialis, fò fòmé pou trété sa. Donk, monsieur le camboiseur, il faut chercher un autre métier, mais tu peux pas guérir de la dépression. Tjenbé Filou, an kèstion. Ah ouais, sa sé an bèl pawòl. Fòk di osi ke ni dé moun, éfèktivman, ki pa sav fòséman ke yo an déprésion, yo menm ka viv tousèl, é sé vré ke man ka konprann poutji striktir-tala, jistèman, ka ègzisté. Mé man ni an lòt kèstion, sé, èske zòt ja ni afè épi dé jenn ti manmay ki ka aplé zòt? Alò, malérezman, bon, nou koumansé an travay, notaman épi Lédikasyon nasyonal, pou jisteman sé manmay-la sav ke yo ni rekou-tala. Yo poko ni réfleks-tala pou aplé. Nou ni an jenn manmay anlè, piske nou ni an paj Facebook ki mandé nou, mais est-ce que vous n'avez pas un chat ? Paske i ka santi sé konsa, donk, nou la ka mété tout sé bagay-tala an plas, tout sé zouti-tala an plas, pou sé jenn manmay-la pé jwenn nou, si yo pa ni lajan pou pasé an koudfil, et cetera. Patenarya-la nou ni épi Lédikasyon nasyonal, pétet ké pèmet yo, via jisteman lékol-la, mé kriyé nou pou di nou, mé nou ni dé manman ka kriyé nou pou di nou yo entjèt ba ich yo, ich yo ka sibi arsèlman, ich yo pa ka palé ba yo ankò, ich yo chanjé atitid. É donk nou la osi pou édé sé manmay-tala.